Oli ko ruonikab rorwek. So komosta nywan inoni. Ko ng'oliot ko nikan kora ikere nguno baibai rue komie. Kawisak koker komosi, katanyolu koker yu. Lakini chome ole bunu koristo nekararan. Oh. So niker kawisak koker yu. Ikere kawisak tugul is koker komosi. Ko amun mamoche teta kit nekamirmir en tainyi. Oh. So nekatarue kokere yun, ko faceni ole bunu fresh air. Okay. So kacham ngunon kai kityo ngot ko sikororochi yun, kotuonitu. Ko nibuch cheng'e ole free. Ako teta ko social. Yani moche ole mi ko, kokere chu ko. Okay. So, part of it ko socialization. So, kiyaechin ak tenyi anan ming'in? Noni ko oechin en kiloisiek anan en kenyisiek? Kenyisiek, kenyisiek ata? Noni ko kenyit 1 cheng'e nusu. Kokerub. Miten moita age neming'in? Mi neming'in, mi chepkam. Kimach kochelewan kidogo, amun Ani chechu ko chekikoluk ii? Chechu ko rorwek akichek, tomo kori noni, lakini kokori noni. So ni ko riot en arawek karibu 3. So en arawek alak 3 chemi tai, kemi kekeisiei. So, itinye heifers ata? Kitinye rorwek 10. Ko chekikee ko nekit ko 12. Okay. So kakong'et risk yonito. Makimoche kochang'a chemokikee. Chemokikee. Ngochang'a chemokikee, kwomisie kotore faida chukan. Ne rahisi kwam tor komach alak icheru en mabukeng'ung. So, hesabu ne nekiyoe, ko nekit, yani en tuga 10, ko nyolu kekee lo. Yani 60% kekee, ko 40% ko chemokikee. Okay. Kor koboekee. Lakini nguni, ole kimi ko nekit kong'oit amun karik kochang'a chemokikee. Chemokikee. So keteb tebutiet nebo komonut, mkulima age tugul ngehesabu keyoe kele ata cheomisie buch. Okay, maomisie buch lakini kiyoe investment. So kasarta nekiinvesteni, ko tiana cheboe tuchato. Amun ngele dairy farming is a business, agribusiness, konyolu kofinancenkei kasit noto. Anan kot ko kasomin loan, ko tun kowekwou. So memoche kokeny kor kousin baetab tuga, moche keboiboenjin. So sikeboiboenji ko yan chang chekekee kosir chemokikee. Ngele chemokikee ko chekolukso ak rorwek. Ak rorwek. Ak moek. Okay. Chekotakoluktos chu. To nekit kenyisiek ata? Chemalel ine okerkei ak ni. Sitochi kainet. Chechu kora kobo kenyit 1. Kenyit 1 chechu. Ko chumbik chwak chon ikere mi moinget chumbik sait age tugul. Kikuren Maclick Plus. Ko chumbiot nebo rorwek. Ko akichek konyo kwomisien yon. Ako kakindechi kora suswek, kakinde silage ine lakini kingochang'itu suswek. Ak koruiyo yuto yu. Che nekit koyam riotet komi ter, ko chu kotakoluktos, komi ter. Komi ter. Terter amitwogik cheome? Nyolu kochang suswek en rorwek chuto komengech. Kinyikise suswek, amun teche moet, teche nekilen rumen. Okay. Kimoche moet nebaraa, situn kwomchin amitwogik chechang. Keteb ile kalya sikibesio. Chu mengech kobire kok. So, iter, indoi ter chemuch korieb kok, kotebe kok. So kiyoe separation. Okay. So moi ko wikitab oeng ni. Ko ikere ole rue moi ko ole kikanab kwo barak, ako ole burgei. Amun kit nekorom en moek ko pneumonia. Miondab koristo. So nguno lenen aipchini chego. So ngobore kirie moita kityo, kebokokyini saisiek 4 komel kamet, lakini kekei chego sikito anyokinaka. So nguno kokonai. Ko yon kinome ta kamel siyet kouni, kiting'en chego tor konaita. Oh. Keboisien kit nekikuren milk replacer. Amun mi barak beitab chego, kemoche kialden chego, kikoib moita. Lakini wikit netai keboisien sikito. Kolue moita sikito en wikit netai. So korue ole burgei, Ole kikiraisen en ng'weny, sima in, amun kor kasokororon, koba beek ng'weny. Ko inyoru moita kobaibai. Arawek 3 kolue chego moita. Ak inam ketesyi chengek. To pellets, anan ko preparation nekokichop neu ni, netinye chumbiot, tinye chumbiot nebo moek nekikuren Extra Legends. Ko chumbiondonoto ko nemele in. So, ngetesetai kikoini chego, kinam kinet chengek. Ko ye kakonaita moita chengek, ko tun kobeku arawek 3, kwame chengek kilo 2. Kibesien chego. Amun nee, kotech moet, kotech rumen komie. So kanam kobokokwech chego. Mako necessary chego kobeku arawek 3. So kotar 3 months moe? Inoni kotomo, 2. Arawek 2 inoni. So tomo arawet 1. Ko nginome kikoin 6 liters en betut. Ngomi arawet nebo 3, kenam kikoi 5 liters. Wikit nerube kikoi 4 liters. Kechoru kounon, ngoite wikitab 3 en 3 months. En 3 months. Kikoi lita 1 1. Ko amun kokinetite chengechu, komaiku stressed moita. So nyolu kobendi chego ak chengek anan pellets. Ko ngobeku noton, kepimoni kiloishekab moita en arawet age tugul. Nyolu kotese karibu nusu kilo anan 1 kilo en betut. So ngunon ikere ni kakonam konai, kanai kwam chengek. Ako arawet nebo 2. Ngekee kamatik, kechopchin chechu kachwaket. So nyolu ko, yani lue subui 2, kolue en bet. So chechu kachwaket kikuren milk replacer. Kechobe, nyolu ikas ile burkeen. Konekit kokerkei ak temperature nebo kamet. So, kinaka chechik litaishek chechik 2. So, kiburkeen nee? Iburkee beek, ak inyo ichulen powder inye. So, kikuren Trillick milk replacer. Trillick. Ko moita age tugul konyoru cheyomegei ak 2 liters. And of course, makase kole len nebo kateteswon. So, mami chegab kamet kabisa yu? Kikireben. Yani, week 1 kityo nekikoini ne sikito. So, colostrum inen week 1. So, kere takomaite beipchi. Ngot kochang'a, kobendi moet. So, kipimonjin. Okay. So, melen amun takomache totesyi. Ares kobiyo. Ako kalis kora. Ako mi gharama. Ako excess, kokonu diarrhea. Ko memoche kochang'a. En moek, tai koru barak ye ui. So, ako burgei, ikere kikitech kibatit en taban taban. Ak keruben barak. Ko ngot koru ng'weny ye ui, ko nan kobwa kimitek. Amun bwone ng'okik koruitos yu. Ko kit ne risky en moek ko kimitek ak kerbesik. So moek chon ruitos suswek en olimbo bii, konomin kerbesik. Ko cheruitos murek en ng'weny, anan nerue ng'weny buch, ko much konam kimitek. Ko kimitek kokule korotik kabisa, ko much kobar moita. So moek chok kikore en arawet age tugul. Every month. Every month, kikore. Ko kora keboisien kerichot nemobendi moet. Mi nekikuren Nefluc. Nefluc. Ko Nefluc ko bare kityo minyoo, lakini mami diarrhea. Amun takomengech moechu. Lakini tun kait 6 months, kinam any kibesyi, kikore after 3 months. Lakini amun tukyok ko zero grazing, kikore kityo konyil aeng en kenyit. Ko en kwenet yon, ko mara ko chon kikee, yon nekit koi. Kikore. Amun yekakoi teta, ko memoche koi ile matom keboisien chego amun kokikor. So timing nenyon ketoimeni kele, yon tomo wikit 1 anan wikisiek 2 sikoi teta, kikochi kerichekab kokoret, kebar tiong'ik. Kibite moechu? Makibite amun mamong'u en yu. So mami ole nyorunen kerbesiet. Oh, ani chu echen. Makibite kora. Kingebite ng'wany kiyeu. Kingeibe murek besio ko maana ale kibun kerbesik. Ko kikebit, alen en kenyini ko mara kokebit konyil oeng. Oh. So tam akere bo komonut zero grazing. Tam akere en tuga chon bendote free range chon. Yes. Kebite every week. Ak kele keket tuga koba tip. Amune ole miten ko kinyi kerbesik. Lakini zero grazing komami ole buchutu kerbesik. Iya kityo yebetil suswek any ing'ei ak ibu. Komabo kora kebite tuga chemi zero grazing. Lakini chu mi nje ko exposure komi barak. Okay. So wo challenge nemi tuga chetembeanote. So ngunon zero grazing ko kitil garamet nebo bitetab tuga ak nebo kerichekab tiong'ik. Of course, zero grazing ko marahisi. Marahisi amun yoche kokechop amitwogik cheyomegei ak tuga. Nekamwa ale kiyoe hesabu kele tuchu komokyingei amitwogik chetia. So ngot itinye tuga 10 ngunon inoe ile nyolu atinye amitwogik chesibukei. Okay. Cheyomegei. And then labor. Amun moe komi kiboitinik. Ingele tuga chetembeanote komuch keyot kityo koba tor koit. Lakini lazima komi biik chengen kora kasinywan, cheribe usafi. Zero grazing komoche beek. Kandan nemoche chun kora beek, komoche beek chu cheyee ak beek chekiunen dairy. Ko so uon koimutiet nekitoketinye ko noton nebo beek. Amun kitiengei beekab ropta. So dry season kou yon kemeut ko korom. So kit nekisomenyon ak kit nekitokyinigei kelenen takidrillen beek asikenyorun steady supply nebo beek. Noton challenge neketinye ako ndami toretet ko yoton any yekemokyinigei non kilenen tunaomba serikali iingilie kati. Iingilie kati. Konde tai nebo beek. Nebo beek. Teta konyolu koi konyil ata en, yani teta nyolu en sobenyin? En sobenyin. Ngomi moek lo, ko kakonam koyosit teta. So kararan ine, yani nekilen peak ko moek, ingele moita netai kotakomi ng'weny. Ngomi moita nebo oeng any kokonin any chego komie. Ak iwe akoi moek lo. Nimi moitab tisap, konam koming'init murungut. So ko yoto yepongoni inam ile amache awalda tanyi. Okay. So ko teta non any ko nemanyor kaimut age tugul. Ako nekisip kori en kenyisiek, kingoiye kobo kenyisiek 2. Bas, ko nan kosip teta age ngot konam miondab kinaik. Komekonye ilen kokonam moek chechang. Mara komeiyo kinaik oeng'u, anan ko mara komeiyo kinaik tugul. So makoi imuite ile atabai any tanyi sikokonam moek. Kit nemokyinigei imoche chego ak moita en kenyit age tugul. En kenyit age tugul. So imukokse konwakit sobetab teta kotiengei ole kiripte murungunyin. Oh. Imuch kochelewan teta komasip kori. Kakimwa kele amu mabiyo, kounye maboru, koiku silent. Okay. Anan ko yon kikakitoret teta mara kimasip komang borowet komurit moet. Kor ko komuch komakirit lakini ketukei. So ko noto ko tuguk chemuche koyai teta kokakee. Kokakee. Komasip kori. Anan ko AI yon mabois komie technique nebo AI, komukokse kong'et kachelewan daktari, anan ko kamakiboisien tuguk, keswek cheribotin. So kor iker komi tuga cheketukei. Ko noton imuch koyain komenyoru moita en kenyit age tugul. So ko nibuch, ndakaba boisionik tugul komie, ko konyolu kori teta kila kenyit, ak kokonin moita en kenyit age tugul. So en moechu ko rorwek chechang is? Anan nan inyoru? Tam ko target nenyonet, keboisien keswek chekikuren sexed. Yani, kikelewen keswek en laboratory, chekonu rorwek icheken. Nan ine kochilil amun kakile kaleweni chito en laboratory kobestos ko nan kochilil agenge. So nekit 95% kokonin roriat. Nan kochilil 5% agenge. So echek keboisien sexed semen. Okay. So inyoru en echek ko nekit tugul ko rorwek. Lakini teta non kokiale, ko makingen kele kikikochi keswot nee. Okay. Nebo oeng, Ko nan koketkei tuga. Iboisien iman keswechu ka sexed. Nai ile keswek che sexed ko kali. Mi 6,000, 7,000. Kesaben teta agenge. Ko nan koketkei konyil somok. Nebo ang'wan ile kakoik kali, inayomda kirkit. Inayomda keswek chukamakenoe. Ko kenyoru kirkit. Ko nibuch target nenyonet ko keboisien sexed semen. Keswek che ingen ile tor kokonin roriat. So heifers tugul chukamong en ireu chu ko chukiker en koyu anan ialdoi? Tomo koit kialde. Toke chekokiyoe tugul en yu ko kekipeni en yu amun kitinye target nebo kimoche kekei tuga 24. Okay. Ko nguni kemi takemoche rorwek alak lo. Takemoche nekit ang'wan, six, yeah. Kamiet ine ko keiywech oeng. So ngunon takecheng'e ang'wan. Ko yebata non, komi kit nekekuren any replacement. Yani kakoekitu rorwechuto, kot koit koiyo, ko nan komi teta nemanyor kiloisiek chekoimokyinigei. Ko noton nekioldo. Nebo oeng, teta nekioldoi ko nekayosit. So kinam keker tebutiet neketebe, nekasit moek lo, ko noton nekioldo. So takolo sikinam kele kioldoi chechoket, mara tako kenyisiek alak oeng anan ko somok. Amu kimoche kit nekitokyinigei, kemoche koit betut ne ninyon mkulima ak ile amoche aldewon teta, achamun ilewenchigei inyeken. Amun kekas is ile aldoi nekotinye koimutyet komotoretin. So, nyolu ine nekotinye koimutyet kialda bakeeny, anan aarorun komie alenjin tinye koimutyet inoni, ile kityo amoche bokokonon moita aen keswek. So, ko nibuch kit nekitokyinigei en kenyisiek somok chemi tai, ko ngoit mkulima yu, ketinye tuga che uniform, che kingen kele tinye chego komie, matinye koimut, ako kioldoi. Okay. Singelei chito amoche siling 200,000 en teta, komalilone, ko nongen ale bokoweku rabisiek choton. Ni tugul ko biogas system inoni. Yebwa kiptang'asinik, kikichop ko slanten. So ngunon ngemwet dairy yun, kobwone kiptang'asinik. Konyo koba keringet yu. Ikere? So kibuku kiptang'asinik kobwa yu. Ko yu komi keringet neo. So all the cow dung kobendi orit yu. Koba keringet nemi yu, nekikuren digester. Ko formeni gasit en orit yu, mi keringet ngunon neo nemi. Komong, ko yemong'te gas kobune paipuni. Kikichop koik dome, yani kimonjokut kole. So barak yu ko yemi gasit accumulated en barak yu. Komong'unen yu. So yemong'unen this pipe, kwo gasit ngunon kwo gaa, kiboisien en gaa. Ak kwo kot nebo biik chebo kasit. Ko ngotesetai koetu gasit, kotortoi kiptang'asinik chukan komanda. Komong chi nekikuren expansion. So expansion chamber ni, ko ngonyi akine expansion, komong koba mbar. So mong'unen yu. Mong'unen yon kiptang'asinik. Yu. Nebo barak. Yeah. Komaba mbar, kesich mbolea. Chun komong ngunon ko ready mbolea. So kirome kityo en yuno? Kiba kerome en yuno ak kerongyi bandek. Luckily ko kikinyoru kora gradient nekararan. Koserak koba mbar. Mbar. So bandek chok chun kiboisien, makindoi. So mondoi mbolea chu cho. Kindoi tuten, makindoi chechang DAP. Kindoi kidogo. Lakini kikere kele yekitestai kouni ko nekit koyom mbolea mbar chuto chubo biogas. Bioslurry. So toretech kenyorun mbolea. Manure. Manure. Toretech kenyorun gasit, makebele ketik, makilole kwenik, makiale gasit. Toretech korib environment amun the more trees, the more we're managing carbon. So biogas ko a very useful clean energy. Amu makiale gasit nombo LPG, makibele kwenik. And then establishment ko once. So kali kityo keteche lakini iteche konyil aenge. Ak kemaintainen kityo.